18. Elva Klaanepi-Suvi ja korraldajad Sitka Tiit Veigel ja Elva muusikakool. Meil on suur rõõm, et sellel aastal osaleb suvekoolis 58 noort muusikut üle Eesti. Väga erinevatest muusikakoolidest. Ja lisaks klaarnetitele osalevad suvekoolis juba 5. aastat kaupoe ning fagoti õpilased. Ja õpetajateks on endised Eesti kõige paremad klaarnetistid, oboistid ja fagotistid, kelleks siis sel aastal on Vahur Vurm, Vello Sappos, Madis Kari, Tõnu Kallim, Heimo Kodanjoonok, Aveli Paide ja Aleksander Hälmikäinen ning Peeter Sarapuu. Ja kontsertmeistriteks Natali Sakkost ning Tiiu Maasid. Ja suvekoolis tegutseb ka Kuubilikoor ja Kuubilikoori juhatab Kaido Otsing. Rida kontserte on meil ikka kavas nagu alati. Täna suvekooli avakontsert, kus lisaks suvekooli õpetajatele on kaastegevad ka külalised Eesti riiklikus sümfooniorkestris ja vanemuse sümfooniorkestris. Ja homme ning ka reedel ja laupäeval leiavad aset erivas kontsertid, millest meie ka juttu teeme. Tänane esimene teos on kirjutatud kahe helilooja poolt. Kõigepealt Wolfgang Amadeus Mozart, kes oli kuulus 18. sajandi helilooja ja kelle loomingusse kuuluvad väga-väga paljud teosed. Seal kulgas 20 ooperit, milledest kindlasti kõige tuntumad on Figaro Pulm, Don Giovanni ja Võlu Flööt. Ja ooperist Don Giovanni kõlavadki täna meloodiad. Ja need meloodiad on seadnud uhkpilli koosseisule Joosef Ribbentse, kes oli Böhmi helilooja ja oboemängija ning kes elas aastatel 1772-1846. Ribbentse oli Austria keisri puupilli ansambli esimene oboemängija. Ja 18. sajandil oli üldse moes kirjutada just niisugust puupilli ansambli teoseid. Need olid siis niisugused koosseisud, mis tegutsesid aristokraatide lossides. Ja neid mängijaid oli seal 5-8 ja nendele siis kirjutati muusikat ja muusika kõlas peaaegu igal õhtul nendes lossides meelelahutusena. Ja Ribbentsest veel nii palju, et lisaks sellist puupilli muusikale on ta kirjutanud muuhulgas näiteks ka 12 koomilist ooperit ja rohkelt vokaalmuusikat, kammermuusikat ja orkestrimuusikat. Ja see tänane siis teos on Ribbentse seade Mozarti ooperist Don Giovanni. Don Giovanni ooper jutustab ühest elupõletajast ja seiklejast mehest, kellel on palju sekeldusi naistega ja nende naiste peigmeestega ja nende isadega. Teda aetakse taga, temast saab kogemata ka mõrtsukas ja tema elu lõpeb üsnagi siis ootuspäraselt ootamatult surmaga. Ja selles ooperis on väga palju tuntud meloodiaid, millest kindlasti teil ka tähe õhtul ma loodan ära tundmisrõõmu. Ja nüüd ma siis jõuangi koosseisu juurde, kes siis asub meile kohe esinema. Ja oboede siis Aleksander Hänikäinen. Tõnis Traksmann. Peeter Sarapuu ja Kuno Tamra. Metsasarvedel Eliise Tani ja Hanna.
Johannes Metsalu ning klaverpidaja Heimo Odanjuno ning Madis Kari. Ja asugem kuulema muusikat ja dirigent on Toomas Vavilov. Thank you.
Thank you.
sümfoonilisi poeeme, vokaali ja kammermuusikat ja kokku teeb see kõik üle 100 helitöö. Tänane teos kannab pealkirja Serenaad kuupillidele fookus 44. Ja teosel on 4 osa. Esimene osa moderaato Puasin Marssia, teine osa Menuett, kolmas osa on Dante con Moto ja neljas osa Finaal. See teos on kirjutatud 1878. aastal ja helilooja pühendas selle teose muusikakriitikule ja samuti heliloojale Louise Eilertile, kellele eelnevalt olid suurt mõju avaldanud Dvoržaki kuulsad slaavi tantsud. Ja slaavi tantsudes on ka mõjutusi selles teoses, sest need teosed on väga lähestikku kirjutatud. Ja esiettekanne oli siis Praha orkestriga Prahas helilooja enda juhatusel 1878. aastal. Aga nüüd siis koosseis. Palume lavale ka siis keelpillimängijad. Kas te tuleksite juurde ka? Thank you.
Thank you.
Thank you.